Khazanita kok sari kaham jora kabang malai kha kok thaisa thuisu pan salai liya khazanta kok faidi tini haina hai kok salai nai leyano tini kok salai nai komarana tuyoi anaro takle bisini chimi poto komala barna ni jengka hao bo barna ni jengnai semana barsa borsu barma bunuka khazanta kok komala khe takle kisa kabang kok poto no barnai Thayui chawui chapro thoka hinke boni bumungrau salainai tabo to bukhri bubar botro nokjak drup se khazanta ko omoto bubara chokrainai jan nokhane siui tongo thaicho thuisu bathagri daman mono nai legra nai khazanta ko kog hinke sini tripa haste o komlana hamjak nai kailai pailai chalai kabang ma borok belai khen komala bai daljak musambi malta ni isle Komalana thokjago komalana kailayo komalana phalai tonglai boni bagi angkisa chatiok mani bisingtei bho variety komala belai hamnai tripahas tewo tuinai kabang thaina koto rongnai motina naichomnani chatiok mani khajanta ko hinke tini tai phangsawo thangi nai leyano phaidi orobo naidi iko Orobo bukhri kaisa kanai nukjaka kazenta ko tai wisa yang baba I ko na hindi ore kiso kabang nukjaka bu phangna na yoi bo bathai je bathangna abo jote strong na ani bage kazenta ko naina ni bage fiaba bo belai khana kaham variety bona bo ulo salai na kazenta ko sung naina ni kok salai mani bar naile no baskanga ni ne ani aro saboni kabang thailaika saboni kuti manjaka sabat thokai jagrilia mote hairana salai nai nina arobo barna chenga inka ne kisa comment rasi jadi anar ta bere bada podrok jaga wa bera jagya kabang ma pod yang idring khlai pisar jakha jane ta ko padi tai phangsawa thanglai ne chung iko nai dekha jane ta khok bising bukhri nai di ko ang chatiok mani ka hai nayano kayi nayano phangsa phungsu chai naigra ne mani si fiaba tabo naika ni khaimani bisingti chatiok mani bisingti chikon te nursery khaina ni bakha bongi thangka wa nursery ni makhang phunungna ne bage kisa tamo hina kalai loyongi thangka khajan di tako tini nursery kogno saglak fiaba nursery ongi thang to khai ongi thangka tai phangsa thanglai ani khajan takok tai phangsa nai len boro bari tongkhe yang beskang bari tongman nukjaga khajan takok nai di ko or tai phangsa komala or botro rok nukjangna sengkha iko botro rok nukjangna sengkha iko fiaba botro bathang nai di bathai ga ulni koksi Baskanga naileyana khazanta kok kokchi konte te sanane bagoi ma phai bijamani kisa kha logi nailei jabadi khazanta kok tinani saksa thaya kok satana kisa tuluk gong nai oro tai function nai di blai chokre beka bukhri ti nokhari phai ranga be pak be de goro omai ki oro chikon bu phang be pagane bukhri ba khebjak iko oro bhai ni khebjak oro bu khebjak omhai ke khajan ta tai phangsaw thanglai nai na pai thaka oro bu khebjak iko satung sari ne tu bujak ko khajan ta ko phadi kitingi thangi nai ne yang ta motang yang ta apel phang yang tai lan ke setong khajan ta khok oro bu bukri phaina ni seng nai ta bo bu phanga bukri phaina ni seng khajan ta khok tabo kintu tui kabang bori meya tui bang thaya bori meya omhai jora kesebo keberi thangka angkha jani tako ek jora sitra o keberi tonga tabo nogo kuri ka se bejo angai thana Nagpur barna se bukri ong sengkha oro I ko kabang ko ongla sengkha komala variety ni bising Mandarin hamja ko gosini borok boni bagi ang tabo Mandarin belai khana khawar ja khajan tako
beskang tai kisa thangi na ya no oro tu do tong oro bonong hori ako kazen takok oro kisa kisu phate na ni nai kha haike kazen takok beskang seng kabang ma komala ne kok salai le nai oma hai komala thaina ni botong je seng komala buya malta buya mosam buya moti hai kinno takle ang kinno bathai phunogi manai kazen takok anare kinno bufang tongo kisa misa kok salai drup hinge kazen takok kok kolok ma sajakha kok bangthai ano haina hai beskang seng malai le phinai sini komala mosambi malta na tei ba ang phai phinai kazen takok ikoro tai phangsa Engka pai thaga hai na hai ambai ya farman bising tei jotonan khulumka